Angthar adap abang ke ko-an apor lo an cholong ke? 8:30 o'clock an cholongpo. Pini thup lo yong sar ne ke. Ha? Pini thup lo pi. Pini thup tha. Ingni pame ko? Ha? Ingni pame pu? Kardom guys, so aphanta pini non abang ke yo Guwahati dambomlo. Hojai along ansi dolang non abang ke train si dun-i pu, train hem pen abang abang late chet lo pini yo. Non abang Hojai si dolang. Dambomlo yo. Hojai train station along le dapo. Hojai lo dak ke. Hello? Pini Sunday ma gari kom ra jalo yo, amat le der chet lo pini. Arniso si dam nang ra lo. Oh, train kati di mo. Yo, bang thom chetong lo non abang ke. Train ticket katipo pu la, o pu ninu si train ticket kati dam jo, non la abang ke Hojai lo yo. Jo. Hojai train station. La abang. Hala Hojai pu tokang lo, Hojai along si dolo non netum abang entak pen. Ko-an lo train e 2 o'clock ha? 2 o'clock. 2 o'clock lapu Ongsar pen. Lapu dolang inut bang kethom dami. Lapu le nanglang bomlo guys. Okay. Guys, welcome back to my YouTube channel. Pini abang ke Guwahati nanglerok pen non abang sai kachoklem adim, mane kai dover adim chevang alo jo. Labang netum kai pen dover adim lo. Lapen dak pen ko-an ma poisa kachepon, la-an abang ke KYF along si paludun choklo. Lapen non aphi abang ke poisa abang pina an damji phisi yo. Ako dak chevang thu nanglelo. Jo lasi KYF ta lapu-an ke ajak ding ong-ong lo kebi. Poisa ko-an lo ne 20,000 poisa ke ludam choklo hadak si. Guys, non abang ke Guwahati nanglerok pen, pini pen abang ke sai abang cheklem nonpo. An pen hem me dam abang mo, ya, hai kebai lom ansi dampo. Netum abang ke hu nathu si room do, ekdom inghun do tan jo dak ke. Mane, nephan konatsi do ma pulote ne abang dak Guwahati Goripol along si do. Ho pu nijor pu abang nangkehang lok ko lake. Guys, ante neli channel abang ke hadi kelang mepikpik kali sitame nang share pitha lapen nang subscribe tha. Lapen ne abang ta bor-ipo pu ya lo. Non pen mesen mesen video abang. Guys, lapen eson lam jodi, ne dak ke chiklo jon hem dodam chiklo jon dokoklo, anke laso Tommy aphan ke ne arnivang si hem kenampi sita ne damjoi pen abang ke bang jok ta nampi abang avedetlo bon jo. Hoi, doge? Na chehok so ta liya de. Mane ne dak dosek ne ke arnivang le hem nampi mati de. Yo, naman ne ke dam nangdun kri lake. Guys, hala nijor po nangkehang lok, ne hala nijor po aphan nangpaklang po de, netum adap aphrang 6:30 lom pen lote, netum lo la jirpo abang ke. Okay guys, te nijor po aphan lang tha yo. Angthar adap abang ke ko-an apor lo an cholong ke? 8:30 o'clock an cholongpo, apot ke non abang ke han an cholong lang Dali ke-up. Dali ke-up. Bonglang Dali. Bonglang Dali ke-up di. Are Bokbok nang along sopit lam men. Bokbok kapidun la. Labang an lo bo. Labang an. Anke anerlo abang ke? Anerlo abang ke ihan tong kini ne kan. Kecho abang ke ko-an apor la? Kecho abang ke 1 o'clock. 1 o'clock. Anke ajo abang ke? Ajo abang na. Ajo abang ke? Ajo abang ke 9, 10 o'clock. Anke ajo abang ok do. Ajo abang ke broiler ok, lang ok, cholong. Hak ok do. Ok cholong. Adap abang ave, anerlo ta ave. Adap abang ave, anerlo ta ave. Lalo Ongsar lo, adap aphrang aphrang. Chipaduk abang lo lake.